Pesoál seguransa iha Hospital Nasionál Guido Valadares hamosu dezentendimentu ho família pasiente, tanba konsidera família pasiente para sala kareta. Hahalok dezentendimentu entre família pasiente ho pesoál seguransa ne'e akontese iha kuarta-feira, loron 26 fulan Abríl, tinan 2023, iha Hospital Nasionál Guido Valadares, Dili. Família pasiente Moisés Pinto, kódigu la haluha raan 41, ninia oan moras kalan rua ona, baixa iha hospitál refere. Maibé, polísia foin bolu família pasiente hodi foti dokumentus kareta ne'ebé para hela ne'e, nune'e pesoál seguransa ne'e hakilar família pasiente ne'e. No hahalok pesoál seguransa nian ne'e, família pasiente konsidera la iha étika komunikasaun, no nia parte la haksolok ho situasaun ida-ne'e. Sira polísia habuti istória malu ha'u. Asa baku moras komu ha'u-nia feto ka lae. Ne'e lójika sá, ne'e falta étika komunikasaun. Loos fó atensaun katak, oh, ne'e, imi labele para tanba ne'e husu funsionáriu Guido Valadares, maibé ha'u kalan rua tutur ne'e, katak labele fó atensaun ha'u. Agora fó atensaun polísia, mai depois imi hamutuk istória malu. Asa baku malu maun. Se ohin ne'e saida ha'u liman kona ha'u lei ne'e ema bele hasai. Ó baku ha'u, baku ó. Lei ne'e ema bele hasai. Ne'e presiza hanorin étika komunikasaun la iha liu. Ema sei loos soe ba foho ne'e ba labele ne'e. Ne'e mak ohin ha'u pasa ona deklarasaun ba kona xefe iha laran. Ne'e bosok mós bele entrevista xefe iha ne'ebá ka lae. Ha'u ladún kontente ka lae. Ó bolu, ha'u la'ós para sala lae. Ó bolu tránzitu, polísia tránzitu mai ne'e, ha'u foti dokumentu, depois istória malu ha'u. Sira hamutuk istória para, ó lae sa'e, ha'u lakon ita-boot. Para nia funsionáriu ne'e, Departamentu Jestaun Informasaun. Ó étika la iha, étika komunikasaun la iha liu. Berarti kasar karik ó deputadu ó beik-teen ó bele servisu ne'e. Ne'e labele. Iha fatin hanesan, Sasin Zezito da Silva, jornalista ida ne'ebé momentu ne'ebá observa no buka hatene kedas motivu husi problema refere, hodi husu tuir ba pesoál seguransa ne'e. Maibé nia rejeita fó komentáriu kona-ba kestaun ne'e. Ohin dadeer-saan ha'u rona hela informasaun. Komu ha'u hanesan jornalista ida, ha'u rona informasaun, ha'u besik mai tiha, ha'u dadeer-saan buku balu, buku balu hanesan ne'e, ha'u buku balu hanesan ne'e, ha'u iha ne'e tiha sira diskute malu hela, mas ha'u la hatene saida mak akontese. Komu hanesan jornalista, ha'u tenke halo observasaun. Halo observasaun. Buka hatene, buka hatene. No mana ida ohin ko'alia barbarak ne'e, hasoru maun ho ida ha'u ida jornalista ne'e, ha'u husu nia, agora nia lakohi fó hatene, nia lakohi fó hatene. Entaun, ha'u tama tiha ba laran para atu konfirma dokumentus. Entaun, ha'u sai fali mai, ha'u mai hamriik iha fatin ida, agora ita hamriik daudaun ne'e, Departamentu de Jestaun de Informasaun ne'e. Ha'u hamriik tanba komu sira sei kontinua diskute malu. Ha'u hamriik rona hela sira-nia diskusaun para atu hatene motivu saida. Komu hanesan jornalista, ha'u iha devér, iha knaar ida para organiza atu buka hatene saida mak akontese. Entaun, derrepente, mana husi ninia sala ne'e, bolu ha'u, hakilar ha'u. Hakilar ha'u. Hakilar ha'u dehan ha'u ne'e eis-jornalista. Ha'u ne'e eis-jornalista, ha'u hatene. Ha'u hatene sasán. Ne'ebé, ó labele saida publika vídeo ka foto arbiru be. Dehan ha'u hanesan ne'e. Dehan labele publika saida, aktu sira ne'ebé mak ohin dadeer mosu iha ne'e. Entaun ha'u hatete ba mana, ha'u dehan mana, ha'u jornalista, ha'u ne'e, ha'u iha Konstituisaun ne'e, iha artigu 40, artigu 41 ne'e, buat ida liberdade de imprensa no informasaun ne'e, iha ne'ebá klaru hela. Jornalista ne'e, iha ne'ebé de'it, iha fatin públiku iha ne'ebé de'it, tantu instituisaun Estadu nian, nia iha direitu absoluta, lejitimidade ba nia para nia halo kobertura. Hatán ba kestaun ne'e, Diretór Klínika HNGV, Marcelino Correia, reprezenta Hospital Nasionál, husu deskulpa ba família pasiente ne'ebé hetan dezentendimentu husi pesoál seguransa ne'e. Nia mós husu ba família pasiente iha HNGV, bainhira atu hala'o vizita família ne'ebé baixa iha ospitál tenke tuir regras ne'ebé iha ona. Em nome do Hospital Nacional Guido Valadares, husu deskulpa ba iha maluk sira ne'ebé maka hetan dezentendimentu husi seguransa, liuliu kona-ba sira-nia liafuan ka komunikasaun ne'ebé maka la tuir norma, normál nian. I depois no mós atendimentu ne'ebé maka la tuir sira-nia atende loloos. Maibé, atu fó atende mós ba komunidade sira katak ita-nia ospitál ne'e vizita ne'e iha oras. Oras ne'ebé mak vizita ne'e tuir ona oráriu ne'ebé maka seguransa sira mós apara ho ida-ne'e. Iha 12 horas meiudia, fó tempu ba sira para sira bele mai vizita. Tanba hanesan ne'e razaun, ita labele husik ospitál ne'e sai fali hanesan merkadu, mai vizita barbarak, fó tempu ba médiku sira, fó tempu ba ita-nia pesoál saúde sira para atu bele servisu, lori haree moras ne'e, atendimentu moras ne'e. Agora, ita-nia maluk sira mai kuaze ke lori hahán, lori bee, lori moras la mai na'in hahán, nia la hemu bee. No Diretór Marcelino promete sei ko'alia ho koordenadór ou supervizór pesoál seguransa ne'ebé destakadu iha HNGV hodi fó atensaun ba sira. Tanba durante ne'e, pesoál seguransa sira tuir ona treinamentu oinsá atende ema seluk ho dignidade no sira sei halo evaluasaun ba situasaun hirak ne'e. Reportajen Ana Rosária, Jacinto Kai, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.